Mr. Dakugay. Paraiso kayo nga lugar. Oh, gaduyan-duyan na sa Dakugay ha, gaduyan-duyan. Okay kayo. Diara si Mr. Dakugay. Hello, sami. Hello, tuyak ni. Hello, tuyak, sugay tuyak. Okay. Okay, diara si Mr. Dakugay. Hello, hinahinay Dakugay kay matikwang ta. Gunit Dakugay, gunit. Uyog. Gunit Dakugay, gunit. Okay, balisod. Kuyawan tani, kuyawan. Kuyawan si Mr. Dakugay. Uyog-uyog. Okay kayo. Kamang Dakugay, kamang. Okay, dan atas tunga-tunga ha. Okay. O, daraw. O, ito atubos ay. Tara. O, natubos. Okay, kayo si Dakugay. Wala, Dakugay. Diara si Mr. Dakugay. Nag-vlog-vlog na po. Wala. Kukuyaw ani hanging bridge eh. Okay. Diara. Hinay lang, hinay lang. Hinay lang ta, Mr. Dakugay. O, dira, si Mr. Dakugay. Dagpo kay singon si Dakugay. Paita ni vlogger tao eh. Bahalag way sweldo. Basta maka-vlog lang yun. Okay kayo, laban lang. Okay kayo, si Dakugay. Tara. Love you. Mo love you money. Okay kayo. Hapit na mabot. Tara, si Mr. Dakugay. Okay, tara. Hapit na yun. May nalay kuwang ha, tara. Si Mr. Dakugay, diya kami. Ang palalab. Tara. Love you. Bye-bye. Tara. Paraiso kayo lugar. Okay kayo. Diara si Mr. Dakugay. Nag-vlog na po. Okay, diara. Paraiso na lugar. Diara dili. Okay tayo. Bye-bye. Love you. Okay. Okay tayo, dara. Paraiso na lugar.